for ejada NDC mo de den Ashanti region na menim say wate asawasen sema ekoso se wonte ya media no be bro later. This matter is not particularly asawasen sem no enye no na meka, but it is in a way related. Na me boss ni atrewa wo beti ase answer na beto ase no subscribe na click notification bell no eno ene da screen so sisia na wo wi latest news bi aba wonsa ebeka. Na ye wo ho na ye beka se former MC of Ejiso Duabe municipality Ebra NDC4 ewo power no former MC ankofo bebre nim no ewo Ashanti Ashanti region ankofo bebre enim no ye friend no Yamoa Ponko na wode nsem bi betu dwa na nsem no wode betu dwa no na wo chastise some people of NDC, the current executives are wo NDC Ashanti region na asema wo ka ne tentini ne tietia ne se wohwe NDC foni bi impanyifo ni bia kyese wo mo NDC na ebi mo ewo chairman wuntumi ni payroll so ete for monti asem ni yo chairman wuntumi MPP for Ashanti regional chairman nkofo bebre ni no, he's very popular, extremely popular na ne dia nkasa Entwibu Esiakon ana Entwibu Esiakon Bernard Entwibu Esiakon eno ne dia nkasa na em say Yamoa Ponko de nsem betu dwa se NDC4 executives no dodo na ehye chairman wuntumi ana dodo na da ne payroll so ne yakasa obi wo payroll so atese ne bako ne tua oka ebia every month inti ne de ne bako no beka no na wo beye inti hwese wo bi ye MPP ni na NDC executives angrofo ato abama no wo da ne bako ne payroll so na atese in a way you are a mole eno na broni beka you are a mole na atese you are in the name of NDC, but you are doing the bidding of MPP. Inti wosha wo bia ono so very popular Ashanti region ho a friend Yamoa Ponko ode nsem bi sei ebetu dwa na ono so ye obi ankrofo nim ne se be krenkwa na oka inti so ode nsem bi sei betu dwa you expect say I mean it will cause some stir in the emotions of people. What you say inti no ode nsem heja ode nsem ya nkrofo katra ne say ende sa dia bobon nkrofo ni din bobon nkrofo ni no ka say wono won bon nkrofo ni din na source na wonya sa information we free no a very good source etrese sa nkrofo we indeed they on the payroll of Bernard Entwibu Esiakon friend no chairman wuntumi no inti no wakokasa OKFM when I will insist here, say he's not prepared to name those people, those NDC officers no, who are on the payroll of Chairman Wuntumi, but rather no, or caution the leadership of NDC4. So woman for woman NC form, woman emo winning inform 9 NC form. Now woman do NC form, woman abehu woman asebe, woman edda Chairman Wuntumi payroll so. No the woman de be yomo no, woman de ayomo. Now wasi we niya no, I say. One person averted the opportunity of a former President Mama from winning the 2020 general elections again. What you say? I know this sema wakan. Now, was also see so say the happenings in the camp of NDC. I mean, they will say the Ashanti region. No, it cannot be left for the party's chairman pay. And our party's chairman no any the executives pay. Yes, you the apostle NDC as a wasin and sema ebano. You to me Jama NDC for pay. Yebeka chairman any executives ne pay. And yes in sending niano enko ye. Inti na say womu nyina say former MC4 former NDC4 appointees no omu ni so mo ba bom na asem we wo mo hwe. Na waka asem we wie no na NDC current executive bia woye Ashanti regional women organizer won also ba abonten ebetre se hwe wo ya mo aponko wo be ka se den wo be ka se ye executives no ye mu bi eda chema wuntumi payroll so hwe ena Madam Gloria Ashanti regional women organizer of the NDC currently no your friend Madam Gloria ena Madam Gloria ba abonten den sembe to dwa se wo ya mo aponko no wo mom ena woda chema wuntumi no ni payroll so into oboya mo aponko din owie no ena wo bo NDC nipa nkrofo nim no pan ayefre no Apia Stadium just say Madam Gloria ne de wono de so ono de obebo din wo mo da chema wuntumi ni payroll so wono de obebo din into oboya mo aponko din
osanso bo Joseph Yamin obonidin owie no osanso bo Apia Stadium din na nsem we ne akoso no obi beka se enti MPP fo no na wo mo ye den afa ho na chairman ntumi na wo ye den na chairman ntumi otete ho atrese wo hwe de nsem akọ but before then no na chairman ntumi a promise se asawase constituency ho no obema ntokwa esi ho because ohwe Ashanti regional almost a whole na no MPP na ewini seat ni but asawase no NDC fo na ewini inti no chairman ntumi ne de nani esi sa seat ne so se wo beje ama MPP inti before ensensem ne bekoso no na chairman ntumi ababonten ebetrese wo no chairman ntumi no obema confusion esi wa asawase ho enda me ne wo ka say asawase ho confusion esi inti nsem we ni akoso no na chairman ntumi ne so ye friend ne ebisa nta chairman ntumi yesi NDC penifo ne bi wo na wutia wo mo ema de wo pe no na wo mo ye ne kra na chairman ntumi no so si so say ane koli ne kre NDC penifo ne de wo Ashanti region de bebre na me na me mo muska inti no mo be kai a me ba bonten be tre mo se asawase ho no me ma ntoko esi ho ende hwe ntoko esi asawase ma asawase fo etumi ko NDC Ashanti regional headquarters eko tuja ana eko paja eto that is say indeed nsema chema huntumi de betuja no ne kre that is say indeed rumors na ekoso say NDC penifo no ebi mo they are doing the bidding of Chemaun to me because otua wo mo no na say ne kre the current regional women organizer Madam Gloria ebebubu odin Apia Stadium ene Efrifa Yamoapo Nkoya wonu mum eka se current executives ni mum na ewo Chemaun to me ni payroll so no aha no sanso bo former executive Joseph Yamin on sanso bo no so din into a ball you din Apia Stadium say dabi ni koko apai said den now they obe ball mu din asebe allow be ball mu asebe wo mu ye moles wo mu asebe wo mu ye betrayers in NDC a wo be ball me Apia Stadium din me Apia Stadium enam ensema meka ema former president Mahama enam ensema mekantia MPP ntino wo mu try say wo mu be shi me fie embre bi wo mo ba me fie wo mo be page atu me fie no me kwa jiska free wuntu mi ho se me ma hwan ya MPP mbra so Apia Stadium se won tiase se ma mi we ya be se wonu ni din wo dey at least wo bodin and then now say se wo di me din e be kan list we ho wo be ka se wo bi jiska free wuntu mi wa me Apia Stadium din na wo be bo nti no dey se ma Apia Stadium de be tuja and Apia Stadium so see so se NDC for executives no wo mu nim na wo mokoso e de ni din e for sa nsem we enim gwase nsem we omu nim no de ni din e for ya wo no wo leaks bi wo deep secrets bi e fa NDC ho na se wo de babonten a Ghana fo nia bebi o mu num se just say would this same say na mu di we NDC mu say it is NDC national executives no wo mu nim de yam wo mu a wo mu nye kom mo mo fa ne din ya me for ho na ono Apia Stadium no hu ne say relationship a wo with former president Mahama no enu hu nti and nkrofo we yes because they want to spoil the relationship between him and Mahama almost person say the din Emma Mahama keke because omu nim say Mahama penasem mo amu nim say Apia Stadium angasa no what the nebakra up to Mahama ono de wo yo bia won di Mahama ho agro kra nti ano ne nsema Apia Stadium so what the abetuja na Apia Stadium ekasa wo Kumasi based Angel FM eho na okwo kasa na wokwo ka say sebe it is only a mad person just wo bia wa bodampe na wo be dream to say the women organizer no work because on no Apia Stadium no his allegiance is to ex-president John Mahama. Now obi a swear allegiance to ex-president John Mahama no ade na obeba abonti abeka BBC sebe wo mbo odama untumi mbo onu din enka se wo kojiska wo untumi ho se wo say NDC ati ase na osi we de nkolansem e na wasan so kan se Yamoapo Nkoso onu so nsem a wo kan se NDC executives bi wo mo jiska wo untumi ho no
ɔse saa nsɛm a yɛmo apɔnkɔ no nso kɔkaeɛ no ɛno nso yɛ nkɔla asɛm na kyerɛ sɛ Madam Gloria no sɛ bi ɔno ne deɛ na ɛmbɔda nsɛm yɛmo apɔnkɔ deɛ no nso ɛyɛ nkɔla asɛm na kyerɛ sɛ wɔawotumi hu sɛ now no NDC hɔ no ɛyɛ the Ashanti regional headquarters ɔno tumi hu sɛ between the past executives ɛyɛ Joseph Yamin ɛne yɛmo apɔnkɔ and the new executives no tumi hu sɛ ntɔkwa mu ntɛmu a ɛtiefoɔ enye easy nti no montre mo adwen ɛwɔ ɛyɛ comment box ni mu ɛma ɛtiefoɔ montre mo adwen wɔ comment box ni mu na latest on this issue no me de bebrɛ mo